Ya, selamat datang teman-teman di channel saya. Kali ini saya akan membahas mengenai cek fisik bantuan. Apa itu cek fisik bantuan dan juga apa kegunaannya? Oke, mari kita mulai aja. Jadi cek fisik bantuan itu sebetulnya ya penggesekan nomor mesin nomor rangka biasa aja, tapi dilakukan oleh samsat yang berbeda dari tempat BPKB asal yang diterbitkan. Jadi misalkan teman-teman mempunyai mobil plat H Semarang gitu ya, terus teman-teman bekerja di Jakarta, jadi mobil plat H-nya dibawa di Jakarta. Kemudian setelah dipakai, kemudian STNK-nya mau habis. Nah, kita kan harus balik ke mobil dibawa ke Semarang. Jadi membutuhkan waktu, membutuhkan biaya. Nah, untuk mempersingkatnya, maka bisa teman-teman minta cek fisik bantuan dan dilakukan di Jakarta aja. Jadi gini, contohnya seperti saya, waktu itu 2 bulan atau 3 bulan yang lalu saya punya plat D ya, teman-teman. Terus STNK-nya mau habis. Nah, tapi domisili saya di Bekasi, jadi dipakai bekerja sehari-hari dan sebagainya. Terus saya kontak Biro Jasa di Bandung di Jalan Kopo. Mungkin teman-teman di Bandung tahulah Biro Jasa itu. Nah, Biro Jasa itu lalu ngomong bahwa tolong mobilnya dibawa ke Samsat Jawa Barat untuk di Bandung untuk digesek nomor rangka dan nomor mesin. Terus saya keberatan, waduh, karena butuh waktu dan juga untuk biaya BBM, kemudian belum tolnya, ya kan, belum waktunya, bisa 1 harian lebih ya, teman-teman. Nah, terus aku bilang, terus gimana solusinya yang lain? Oh oke, cek fisik bantuan. Terus dia jelaskan sedikit, oke, aku ngerti. Nah, besok paginya aku langsung ke Samsat dan Mogot. Nah, untuk teman-teman perhatikan ya, bahwa untuk ke Samsat dan Mogot itu diusahakan teman-teman datang paling pagi ya, karena Samsat dan Mogot loketnya buka jam 8, jadi waktu itu aku langsung setengah 7 udah nyampe sana teman-teman ya. Jadi dia begitu masuk ke Samsatnya dan Mogot, terus kita diarahkan petugas untuk belok kiri. Belok kiri kira-kira 30-40 meter masuk ke dalam. Nah, dia ada dua antrian untuk 2 mobil dan 2 motor ya. Terus karena saya datang setengah 7, maka saya dapat antrian nomor pertama teman-teman ya. Nah, kemudian antrian nomor pertama, kemudian jam 8 loketnya buka. Nah, loketnya itu ada 3, loket pertama, loket untuk BPKB, balik nama, loket kedua, loket ketiga. Nah, kemudian jam 8 buka, wah langsung 10.15 itu ya, teman-temannya rebutan loket pertama. Nah, saya loket kedua teman-teman ya, sepi. Ya, berkas-berkasnya, fotokopi BPKB, fotokopi STNK, sama fotokopi KTP-nya ditaruh di loket, di staples. Nah, sudah dimasukin, lalu kita kembali ke mobil, petugas penggesekan nomor mesin nomor rangka udah siap. Nah, kita udah digesek-gesek, maka kita nunggu dipanggil ya teman-teman ya. Nah, setelah beberapa lama kemudian saya dipanggil lagi untuk difoto ya teman-teman ya, difoto di depan mobil, difoto beserta mobilnya, kelihatan nomor platnya, beserta petugas penggesekannya, beserta saya difoto. Kemudian kira-kira berapa lama kemudian dipanggil lagi, saya udah selesai ya teman-teman ya. Jadi berupa satu berkas gitu, cek fisik bantuan berupa satu berkas. Nah, dari mulai pertama kali jam 8 buka kira-kira cuman 45 menit ya teman-teman ya, udah selesai. Nah, berkas itu
saya kirim lewat kurir ke biro jasanya, BPKB asli, KTP asli, STNK asli, beserta cek fisik bantuan ya teman-teman ya. Jadi dengan adanya berkas cek fisik bantuan, maka seakan-akan mobil itu hadir di Polda Jawa Barat ya teman-teman ya. Nah, saya kirim lewat kurir, seminggu kemudian udah selesai ya STNK-nya ya. Nah, demikian teman-teman, untuk pengalaman saya. Oh iya, jadi ada yang tanya apa kegunaannya spion lipat ini ya teman-teman. Saya tunjukkan sebentar. Nah, untuk spion lipat ini gunanya untuk kita dikunci. Nah, untuk kita mengetahui bahwa mobil ini udah di posisi terkunci ya teman-teman ya. Nah, kita coba buka. Nah, kita buka, kita perhatikan bahwa lampu depan menyala ya teman-teman ya, beserta lampu belakangnya menyala teman-teman ya. Ini persis kayak Pajero teman-teman. Kalau kita buka lampu depan, lampu belakang nyala, lalu kita kunci lagi. Jadi spion lipat itu gunanya untuk supaya kita tahu dari jauh bahwa mobil ini udah posisi terkunci. Kalau misalkan pintu ini belum terkunci secara benar, maka dia kan nggak mau ngelipat ya teman-teman ya, nggak mau kunci. Kita kunci, nah dia akan terkunci dan kita tahu statusnya, oh mobil ini udah terkunci, gitu teman-teman ya. Oke teman-teman, gitu aja. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga video ini dapat memberikan pengetahuan, wawasan lebih luas kepada teman-teman. Oke, terima kasih. Selamat pagi.